Jakwe asong ahin pen non ki wanji Miss KYF apan audition ki padopon. Sar ki mohan se arta chiklo jontro ki playing rice fading ceremony ki pamanpong. 25 nong nilip MEC constituency ki parlo tarapong atawar alonggari kachingkon. 12 long Poloni constituency ke parlo loring thipi borsing rong hang arong pathua klam along Poloni Mondal BJP party executive bajai me ke padopon. Non beer tang ton pen arjuik tha. Beer the along khay pending sumpat ke cepak langji pulote Miss KYF ta isilo. Lason se ang tan pen kewang atuma phan pusita mi pending sumpat ke cepak lang ton pen nang chini don. Lason se jakwe asong NGO atum pen cepatir pipon si Miss KYF apan audition pusita mi kapadopon. La pen non amat ki audition ki pi atuma phan select pon pelang puta pherang ki atheng nunang pachini don. Lumbajong pen nang kilo berta harsing ronghang. News Tech Report PEI News. Good afternoon to everyone present here, respected judges and my fellow contestants. And I'm Kelly Hasnu, contestant number 11, currently pursuing my degree in arts in Don Bosco Junior College. My hobbies are dancing, singing, and in my leisure time I love to do cooking too. And I love playing basketball. My inspiration is to become a brand ambassador. Thank you, that's all. Kardom, PINI nilitung ada KCS present collaboration with Jagwe Asong NGO. PINI itung audition pipon lo, an pen audition da exam jin pen chun pon lo. Lasi non kewang ji Miss KYF laki itinerary sidoi an pen non la Karbi Youth Festival hud. Lasi lasaw hud kadu kawi itong Karbi arat itong Karbi cultural fan ke chinghon itong sidami lasorni wang ikno anpen la festival itong ali racham lanso se kipadoya fan itong chitodun na lasi itong ke culture ke kenang sot lasi itong fashion hin pen sidami itong bang hong fan sidami itong pali ponangji themani itong along ke cultural ke plango ada ke ritual lasi ilitung mithang si cepaklang pon pil pute bang ang tanung nang chini lo lasi KCS sung ke klem pon mi ulo laso amis ke vai kibi pon ke lada ke ilitung pindeng sung pot sistemi cepati dunong lo anpen cepaklang dunong lo anpen bang kaprek adimen sistemi nang chini dun pan latun sistemi our sailong lo lasi non ke bangji Jubilee hut sitami lanso se ali racham pipon pupusi chisik pon bomlo lasi ilitum ladake itung kachuru nangi ke ilitung CM sa lake Dr. Tuliram Ronghang alang ni kiklem ke bor ipen PINI ladak festival ning sipet ilitung kosonovo dharam chipupe khai chipupe pin pen ning sipet pen kiklem pon theke alang ni Dr. Tuliram Ronghang aki bori pen lapen itung non KCS president sir Chandro Singh Kro alang litung bahani ke bori pen si itung non festival ali racham pen do ponong lo aprang ke ilitung lason theklong le kache bahak kache thak si thek ponong lasi hola suhud bang ke ining ta oi memi hola suhud ke do bom ke anutin da chini lo ladak ali racham thang da ve festival sitami hini ke thom ason chi thek ponong mon sitami ilitung Tuliram Rong Hangsar alang CM ke man pen alang li ke bor i pen
PINI itung festival sitami kaduk kawe Karbi yakai itung dhrom chipu pepin pen itung non bangke talon ponlo party chipu pepin pen itung iningarong meme non ke bang akai jun sitami nangidun ji phan chihung lo laki elang itung bahini itung Dr. Tuliram Mohangsa tapen itung KCS President Sar Chandral Singh Kro ke boria joini anpen latunga joini si Tang acikloni phai krisi arni pay news 24/7 along pherangke financial arpu claim bang phu akhai kiran hanse asopo lapen akhe hai pi jamuna ingtipi asopo atum abong so sar ki mo hanse aphan arni kimi pacheton dun si ni phai kri isi arni ciklo jantrok arta ke pleng arani paman ponsi an ki phen arni mate rice feeding ceremony ki paman pon lapen sar ki mo hanse aphan pay news 24/7 ahir jami pusita me pajir dun pen non ki bang jilang kai ding pi along ki song ki boy ka chetong dun de ji aphan si arnam atheng no hir jami hang pi dun lo thang ni phai kep arni ni lip MAC constituency ki parlo tarapung atawar arling along I hum bolero pick up kaching koi bon ta ko pai kemi pen ajo ki thike jang abang ki awelang bon ta bang hini injur abang ki penang an arenga huke so ahir ing tangraklo sita mi tong se ko pen market health centre dolamara along an palisi selang ponlo Athema bangso atowar ke non tarapong arat ke dam ke wangsung ong pusi non tarapong road development committee president West Hanse pen secretary Son Teron atum pen Japonsi towar salam ponlo bonta sarkar aphan kachuning rike ha ASDC lapen congress kachari akai hot penlo bonse tami central government pen puta rapre lapen non kachari bom BJP a sarkar pustami rapre Lason si pinpor dami ke dam tangning kansuri ni rank kore si aning kan bangso atawar phan chechak te kanglo bon ta pherang ki atom ki sung ke phowek atom phan kar ju hot nang ka chathan don ke nilitum hiri mensing rong phar asar nilitum rong pi hem pen rong phar hem ang bong adam asar aphan si nilitum tarapong sai taro arong ke dam lapen non hem ka chebang ahot si nilitum ki sung ke phonang koklo athema gari pen si ching koi boblo lapen ke towar ka hingno pik pen ajoksi lason ki sung ke phonang koklo puta pherang ki atheng no nang chathan don MP Horen Singh be tarapung arada phan ke chak te kang ke chiklo jon thom ang bong se patangji pusi me along ra atoma phan par ju pronglo sita me bangso alam cha ke papleng thekthedet ason si non puta bangso atawar dam bomlang lapuson ke song ke phonang koklo puta ke song ke phowek atum pen nang chethan dun lapen ke puthot ke song ke phowek atum pen choning ripon ke prabjin pen towar abang ke nang silam piwek nang ji pusi choning ripon Labangso Fuluni Mandal BJP Party Atumpen Executive Member along Mai Charipon Mai Phuake Hai Noren Be Pen Man Kidu Aluhi Man Peng Pen Chitong Dun Akehai EM Kangbura Killing KASC Lapen Akehai Sar Singh Ingti Kathar Transport Board Chairman KASC Pen Man Kedu Board Committee Secretary President Lapen Mohila Morcha Secretary President Do Anchitong Dunsi Ing Samjin Pen Mai Pachun Pon Hawar ke hat pen nan kilometer long bamon rong phar news tech report pay news Yeah.